Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni khakchangmo yaphai ou. Akhe tini nrao joto mma-mpha takhu mkhu no ang khupor thethai se sa ye khnari choungmo khupor khe bo se. Assam, Hailakandi district, Kalapahar, aro ni tongnai chini Bru ni nouh tini aichu wo bodei khe kham ye thanng ou. Bo tini yo khe 2 tarik October, hing khe Robibar, tini yo Sunday. Tini phuaing aidroih aichu wo bo chini South Kalapahar ni Koinampha, bsa mung khe Koinampha hing yag ou. Brao khe hachuh wo se semai chi yo tonglai ja ou. Khe hachuh kaireing wo no nouh khe ye, aro wo skang phuh ni brao houh boro chá phuh wo ni khongha tangmo khe kcham mi hing ye uchih kta tre khongha abo bai thephai ye tangphimo. Khe abo hachuh kaireing kcham wo khebu brao thahpha khe tong ou. Bo kta tangmo khebu brao sumo chámo khe aro mai mui pho tong ou. Khe nana siya tuhkhong lakhong. Brao le para wo le mungha pho kroi, khe boro hachuh wo no lob ha je bajama ni brao tongmo zaga se. Abo mi bo thanngnai aichu wo brao nouh kham thanng mi. Khe mungha manoi pho mairuh ya hing brao ni obosta. Bo nouh khongnoi bo khongha, bo khe bale kcham. Khe bo khe bale kta, brao nouh nanglai khaoh ri tanglaimo se. Ong khe tini aichu wo kham thanng mi brao para bai pho no kchalma. Khe para tong pho mairuh naima ha wo ongthaih ya. Hing khe taoh wo brao ni kaukma, khammo ni kaukma. Bo chini YBA ni bung thethai ni sungmo nalai na bo video wo. Hing khe ata ta no no chung sungnai manai phaimo khe, bo nrao ni hor nouh khamo chung joto no si ha. Hing khe bo nrao ni hor bahcha ye khamphimo, ma thahpha ni hor bahcha phaiphi de, keba ma bekhe ongphi thanng mi sa khna re, poila ni. Hor le thahpha no bahcha le ang de ang ta so. Khe buju le mai ou. Khe ma brekhe ongphi mi, thahpha ni hor bahchamo hing ye ma hingmo khe nouhba sih thing yo se hor bahcha khnai ma choung mi. Akhe ye kham thanng mi ma choung kau na. Hing khe chung khe bo chupai tong mi mungha si ya. Kham thanng ha. Hing khe siphuh se. Hing khe bo hor bahchamo kham thanngmo nrao ni nouh khammo. Bo le time le bsa ang ta so wo khe buju le mairuhmo ni tong tong. 5ta rao phoska thai ni ya kho dong ne. 5ta rao no ong khna. Hing khe nrao som. Aichu horja bodei khe ye thuslai ya, cháslai ya khe ye chini YBA rao saohthaih ye, chini Bru tongmo zaga wo sasu de hampanda mai rimo lama de tongmai no hing ye awareness bodei khe saohthaih ye khelai ye tong ou. Khe abo ni ma rao no YBA rao khe a khe ya khou hing ye bujai ye samung tangmo bai no tini yo rao pha tui to su khe din din khau khau khe taoh khe thir khe rao rao bai mai ang pha YBA rao samung tang tongmo khe. Sikha, te sama bo drugs la khe ma, rang nang drugs to mang namai ya. Mani khau nai na, nang khe mani khau nai to khulai khe khe, ote khe solar bo, sorkar asu khe solar, kam khe bo khau phai. Nini no chuk tongma khau pha. Nung phathar nai phai ya phai rao. Nung phathar jota kaham tong ya. Abo drugs la nai rao khau pha. Khe abo rao ma khe khe chung. Dohorampara, post office khe Gosirampara, block khe Dosda RD block, Kanchanpur sub division, North Tripura ni. Bini mmung khe Atul Joy Reang, bosi khe ba le bosi 17, mpha ni mmung khe Robendro Reang hing yag ou. Tini saroi ni daingba wo khe current bai ksuah ye bung bo purthimbi no yak bera ye thanngja ha. Khakchang ha nrao joto Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai rao no, nrao joto aini channel no subscribe khe di, share khe di, je khupor kta tongnai le, bipod apod klái tongnai le aini boro wo contact number ri ye tong ou, contact khe di, boro wo jephuh pho bai ni YouTube wo karimo ni rangkho poicha le nang ya, jephuh pho kari ye nrao khe mai ou hing ye no joto no siri phi ou.